King Bong, pa nga muh kom orek private message. Kom pa muhta open it. Tari, pa oruh puhs block you. Muh ke private match ke, ma, private match ke. Oh, multiplayer, oh, dance. Oh, for dance. Dance. Multiplayer pa block you kom ke. Okay, ma darts kom ke. This motherfucker mad at me, bro. Yeah. Sie atuhlac sruhkwack. El luhman full lah sifilpac. Tenji. Rislar. Mwet se pa kahsr nuh ke pac inge. Sang soenna kain se ma rock kuh sa na townie sie mwet inge. Me blue. Na blue rek. Try hard liki. Artim tang na atali. Ma se ma kun na nuh sin mwet se. Me, fam yala na, oasr ma tower. Tan stas kungan. Squad mate has entered the gulag. They'll need to survive to redeploy. Eliminate all targets in the AO. Ih, kuh ma se nga oruh nga fani kuh, lihpihn kiyacn crown se pa faniyac. Ata nga luhkuhn nuniyuck crown se. Fuhkah, RDS mwet. Eh? Ai. Ngan muhta lwen. Ngan muhta lwen ke tiac ma. Ngan liye lwen. Okay. Nga muhta lwen som loadout ke first. Okay. MJ, nga uniyac crown se, nga love. Get your squad to the safe zone. Leave no one behind. Squad mates deployed to the AO. Kal ground la tui. Enemy soldier incoming. Hey, man. Help me. Nga pa, wacngihn lah mwet ingacn. Mwet pa nga pa lacng. Lacng. Ao. Nga pa kuht loading. Nga pa. Nga pa bo. Tiacna sana. We're gonna stay alive and wait for the free. Yep. Ke klape sruhnguhl yuruk. Acn se kom fanyak ke ingacn, tiac nga pa ikacslah. Soldier tolko pa yac. Hostile UAV in the area. Pan security area. Nga tiac tari. Sanan. Som, kuht som. Loti lac. Som loti. Ngon Zion Cash ngan pa sin pong. Yo, bro. Good work. Hold down the point until Nga tari ma se inge na yac na ingena. We need to secure the area, sir. The Chosen, Denji. Ne, oasr ma sikyak. Me. The Renwa. Pat Richard. Pat Richard. Nga toli se. Chosen. Toli la Richard. Malek ko wala. Miss ko walanki. Komtal piye. Is. Palang. Sel, jump back, Chosen pa toli the Richard. Patrick. Oh, Wang, srackna oasr mwet, srackna oasr mwet ten. Meac, mrong kuh nuh in simple. Ma pacna nga je bang ma nuh ke. Meac, oasr tuhlihk ngan singucul tari wacngihn ma pacl nuh ke ma. Ke meac mani inge. Pa ingacn, insiacn pa ingacn. Nis, oh. Hey. Ammo box, ammo box, bro. Ne pa mwet koluk. Ne full lahi na pa inge. 30 kills. So nice kills, like, Eric. Level 40 le kilo yin di, ma se na ta, AMX se na la pa. AMX se ko, X, yeah, okay, AMX. Ma tate ke ma free, ma la, kasi that na ma la. Sam ghost lac. Tiac kasr ke, kwang na pwacye. Wes, kuht in nga muhlkuhnlah ngan tiac ma ke. Nga ke in tiac. Losing ground, moving. Kar in dik nga Derek fix ma. Kar 98 kilo. Ma na etweyuck luo. Sniper. Yeah, som nuh tower snipe. Hey, fohlohk na, yohk na moli kom ke. Ang ma. Kom sokot tari. Chopper soko. Aluka. Ama kahs ac tari se, nuhkuh utlang, rotate nele. Yes, kuht utlang, utlang, utlang. Wacngihn mwet soksok. Kuh ma lak. Soken kuh pa koliki. Met sifac pa ke ma, sifac fuhlahk nuh sie. Airstrike. Dah pa fohlohk nuh room tari inge, dah na lihkkeke. Hey, use pacl. Oasr launcher ammo sumtacl. Pa, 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 oh. Ai, dynamite. Team soko pa. Ac meac el kuh an? Nga engan ke nga lohng. But sniper yaki kom. HDR. Yow, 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 yow. Ni, pa na tangalan je ni sniper se nahtuhl. Wet pa ruk nge. Eh? Met pa ruk nge cover ya. Nga kaing round. King se pa. Oh, king se pa. Met pa lwen prison, kuht ac tuni tal utlang yame. Kuht ac fahsr nuh lucng kom tiac tu snipe. Police. Police. Kowos pa kanten pa tu we. Tiac utyak. Wale, wale. Met pa ke buy station se ruk nge. El not can dom yet, ke. The circle up by. Oh. Simbra, kuht ac yac wet nuh room se. Met pa Simbra. Room, then ngan. Wacngihn, pa tu lang, al tu. Som Kosrae lah, tuhkuh laltahl ah. Wacngihn me koskos tu sa sin ten ma. Wacngihn. Tiac me koskos tu sa. Mine C4. Oh, pa inge pa sik inge. Meac se ah, ma, pa ma se. Pacna tolyac sie. Met pa nuh ke pie se inge, tiac fahk puhtati, tuti kaski. Pie se nga mark-i na inge. Ke liye bounty se. Tahmtahel crown se inge. Tuh ke unin se. Crown se pac pa lac inge. Lac inge. Na chopper lac. Bounty targets are up. Get after 'em. Oasr mwet ten, eh? Yellow, yellow. Kuht fohlohki ngan nuhna ma se kuh. Kamikaze kom pa oruh lingen. Lah, som nuh kac. Eltahl liye chopper soko. Engi, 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 engi. Hey, yellow house. Ah, pa chopper. Oruh el tolla chopper ah. Lelangya ke lwelah acn we kuh. Very close, very close. Mwet pa nga down ye, nga moul in yakin. Tiacna confirm. Let's go, Leo. The storm is going quarry. No, quarry is fucking covered already. Ekuh tiac som muhtwacta inge. Ni fahsr na ni. Kuht utna east ke circle ke. Kuht enenuh ammo, kuht moul ammo. Netan, ke pie se inge. Tenji. Suhnuhn ammo, an yac wot nuh room. Kuht in nuhnuh king kahs. Use airstrike an rotation lasr. Pa ingacn, eltahl fah eislah us. Terminator lal kahskahs koluk. Fuck you. Ammo. Meac, eltahl kuh in reload kuhtuh launcher in pika, eh? Oh, ammo. Alus launcher ingacn. Ra sie load, reload kac. Pa ingacn. Pa ingacn. Pa ingacn. Oh, eltahl tanya tari. Wi, simpong, kom yac wot tari. Sie el ke tiac. Farmers Insurance, kom kahsruhsr muhlurek lon wowo. Car insurance kom orekmakihn na kom. Geico. No, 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 no. Progressive. I'm using Progressive, sir. Yeah. Ngan lohng mwet se siskyak. Efuh kuht tuhkuh nuh military? Kuht enenuh in sifilpac fohlohk nuh fineol ah, nuh ke, kuht fohlohk nuh. Mwet pa ruk inge. Eh? Got a car. Eh? An, lohng kahs yellow, kuht oasr lwen. Simpang sike tahfuh lwelah oasr mwet tukum. Airstrike se ingacn. Engine na. Kan seti wo ingacn. Pa ke payang. Ao, mwet pa inge. Talangi. El son se inge pa kuht tuhpan na. Una phone se pa lodi we ingacn. Nah, I'm fucked up. Tiac pa push na room day ingacn. Ay, go get fresh. Another one, another one. Oi. Nice, nice. Right there, right there. Oh, decoy se pa eltahl tol ma pac. Fal, fal na. Kan pa leang, ke lom ke leang. Never mind, that gas fucked up. Met pa an. Watch airstrike. Mwet pa ke we ingacn. Yeah, but wacngihn na mwet kill streak ekahsr toto in singo. Pwacye lucng ngo. Tolot airstrike ingacn. Tolot airstrike ingacn ne lucng, tahlai we. Nice. Mwet se pa, mwet se pa inge. Team na phone soko. Use kuht pahslah. Ke lohm rangrang ah. Use muhta ke lohm rangrang. Wi kuht na fahsr kuht. Ana pwacye, yohk kuht in kuh in uni enemy, friend lasr inge. Não custa nada, não precisa curtir, não precisa compartilhar. Se você tá rolando vídeo agora e parou por aqui, dá um oi. Fototo, fototo na sisi. Mwelihk ke nga tolo ma korki, aol kom. Len Rob. Wi, pwacye. Kuht som nuh se inge, kuht som oraclah ma se inge, kuht in oraclah ma se inge met ah, na ma kal. Na pa lal Russia na Lieutenant Captain. Lal Tirael Muridi. Lieutenant Captain. 30 seconds, count it. That's the last one. Check weapons and gear. We're holding for deployment. All stations, green light. Deploying to the war zone. Okay, Mark. Gas is closing on your position. Just hightail it out of there. Primary objective is to eliminate all targets. Kamikaze. Nice, boy, fall nuh ke, fall nuh ke name. It's broke. Ekuh srack kom yak. Stokyak na el na el lucng. Wallan. Ngan ma kuh kamikaze na el lucng. Met ah kalwel. Inge ma se nga wi tari, eh? I do that shit, cool. Ngan srack crown se. Oh, yeah. Ngan srack ma just in case lal tarela. Ngan srack, ngan srack. Yele, yele. Ngan armor up. Ay, pa ngan el tiacna orwaclah. Ma na nuh ke. Wallan kie. Srack yak. Ma se kuhtuh puhkwaru na pwacye. Come here, come here. I'm killing it. Oh, orange box. Kal. Kak ma lucng ingacn. Kuloh chopper sung la in rate machine. Ma pweng ten lasr. Kom Lodi. Lodi. Som na lucng ah. Track bounty se wehi. Yes, sir. Stack kuin ma se inge. Se inge. Armor box. Simon, oraclah ma ngan san yen, pok ngan fin satchel yang. Over na wowo se ma oran. Supply box secured. Two to go. Two supply boxes secured. One remaining. Yak, yak, yak. Yac, nga tuhn molwelah. Oraclah ma inge nuh yen. Pa ingacn. Nga moul UAV pacna, kill streak. Friendly loadout on the way. Contract complete. All supply boxes secured. Positive ID on the bounty target. Yes. Lodi lah ngan sruokyac ma se ingacn. Hey, pwacye ma king se ingacn nuh yohrohsr. Ngan fokokol ma. King lal yac inge, el stosah, el stosah. Chopper nga pacl ngan fokokol ma. Okay, let's do it. Lasr yac? Ma se inge. Bounty pac la ke tower inge. La ke tower inge. Hey, taran, taran, sniper, sniper, forlah, forlah, forlah. Forlah, fohlohk, forlah, fohlohk, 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 fohlohk. King se sahyacng pa nga oruh kuht in sruok uh. Atulah, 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 kwelihk. Jack, kom tuh usot na fuhkah tuh kuh, iyacn. Ke tal lah wo na se, na walker ke. Na walker ke lah. Bounty ma pa som ke muhta ke tower ah. Yac, som nuh lucng gas ah tuhkuh nuh yohrohsr. Ao, sano king se yac yak inge. Wacngihn acn na na sot. Pa ten inge. Inge pa ten room tahl ingacn. Kuh pa inge. Inge pa ma se ingacn. Ngan sot. Yac. Yac. Pa mark-iyac king. Police station nuh kwewa oasr we. Eltahl, ma, kom eltahl tilac sniper, eltahl tiac tuhngal ma ke tower ah. Ma tolu. Som nuh lac. Kuh ma ten jim tiacna moul ke airstrike, mwe inge ma ingacn. Fin kom tiac tuwe lucng in se snipe, arulacna yohk. Olantec. You've got a loadout drop inbound. Loadout ke pa nga tuhpan. King se lac ongo. Gas is inbound. Marking new safe zone. Mweyen 219 ikacskuht an. Tuh nga liye na sohtum ingacn. Your squad's in the safe zone. Gas is moving. But, tapa met liki kom ingacn. Alukwe king se. Tapa na el ac ongosok. Tiac pa snipe uh. Tiac pa atlaclah ingacn. Pa ingacn. El ac fahsr nuh police. I kill one. They're going up, Tenchi. On the zip line over here. They're going up to you guys. Fuck you. Kom se ma eltahl ya, eltahl pa ya ingacn. Siena team soko. Ao, eltahl inge. Eltahl inge, eltahl inge. Team soko inge ukael eltahl uh pa nga uniyac sisel. Ma nga luo pa ya ah. It's fight time. Be ready. You're next. Eltahl orek inge, eltahl orek inge. Luo pa nga. Back off, back off, back off. Ma luo pa orek inge. Earn redeployment or die trying. Eltahl inge. Eltahl inge, eltahl inge. Eltahl inge, eltahl inge. Lihpun kiacn. Ma luo, ma luo pa lwelah. Dead and gone. Pahpah yac ingacn. Fuck. Mwe srackna simpong pa oruh kuht misac. Sie pa ke loadout ah. Buy station. Buy station before time runs out to receive a discounted item. Valiant Air. Return to base to debrief. Kong. Man kom Jackson, kom Katma, kom Parakatma. Kom etuh tari sola. Hello. Na kom ke solo, kom. Atacn pa inge. Esa tahfwelah ingacn. Kikuhlah, kikuhlah. Ma el mutullac pa el tilac sramsram. Eh? What's up, brothers and down? Hello, Cruz. Delos. Hey. Delos. Hey, man. Ka. Ka, ka. Ahkwo na met uh. Hello. Yeah, he said he sounded like the guy in the gas station. Damn. We're headed to the war zone. Get geared up. Stand by. All stations, this is Shadow 01. Deployment to the war zone has been authorized. Battle Royale. Be advised, gas is closing in. Safe zone. Test, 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 test. What the fuck? Enemies are dropping into the area. Watch the skies. You're clear to engage all hostiles. Advised, UAV exiting the AO. I hear somebody, they close. I don't think it's a team. Why did you hear me, huh? Wala. Kiyo. Earn redeployment or die trying. Target down. Stand by for redeployment. Good work. Friendly loadout drops on the way. Got gas inbound. Safe zone relocated. Door, door, door. Wala ni kiyo. Cool.